Opil nge sibenaken kerna renungenta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur sehken kami bandu Tuhan, sebab tetap denga kami iberekenNdu kesehaten, guna banci denga medahken renungen kami Tuhan. Jenda ate kami si nari megiken kerna kataNdu, pasu-pasu kami, pasu-pasu anakNdu si ngampurken kerna kataNdu, maka kataNdu banci jadi tendang man kegeluhen kami. Enda me sembah toto kami Tuhan, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Syalom Dibata, teman-teman Permata i ja pe kita ringan, gundari saka kita jumpa ka i bas renungen PA Permata Online-ta. Man bandu teman-teman si enggo banci pulung guna er-PA, selamat er-PA man banta kerina. Janah pe kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas minggu enda emkap ibuat i bas kitab Amsal. Amsal 30 ayat 7 seh 9. Erkiteken kami jenda nari Alkitab bahasa Karo, jadi Kuan-kuanen 30 ayat 7 seh ku ayat 9. Mari teman-teman si enggo ersikap, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Kuan-kuanen 30 ayat 7 seh 9, bagenda katana. Ajar si debanna. O Dibata, ope denga aku mate kupindo man bandu perkara enda. E me, ola min sempat kubelasken kata la tuhu, dingen ola pelepasndu aku musil ntah bayak. Berekenlah man bangku kai si kuperluken, sebab kune bayak aku, banci jadi maka la aku perlu kam. Janah adi musil aku, banci jadi nangko aku seh maka juru Dibatangku. Terjeng jenda pengogenta. Jadi sekali nari mejuah-juah man banta kerina, teman-teman Permata. Tema si seh man banta i bas paksa enda e me kap sederhana itu bahagia. Kita ngerana kerna keugaharian tah pe lifestyle. Jadi kekelengen Tuhan, umumna gundari mungkin melala kita anak Permata si mengejar kesuksesan di usia muda me bage. Mungkin melala teman-teman Permata kita si erdaya online, ntah lit ka kita si jula-jula, e pe salah sada kegiatan untuk uga kita banci sukses dalam usia muda. Maka kekelengen Tuhan, kita ngerana jenda kerna keugaharian tah pe lifestyle. Adi enggo lifestyle ningen e me kin, enda jarang kal ku konotasi sederhana si ban. Sebab kita temata sederhana itu bahagia. Tapi kerna lifestyle ningen di atas, mungkin kita enggo berbicara kerna hingar-bingar duniawi me kin, barang-barang branded, ntah pe gaya hidupta, barang-barang si paketa, ingan manta, gaya bukta kai kerna e kerina termasuk ku lifestyle. Tapi i jenda uga nge lifestyle menurut kita lah selaku anak Permata, kam kusungkun sekali-sekali lifestyle enda kai sih ya gitu. Mungkin lifestyle bas pemikiranta selaku anak muda ya, semuanya harus baru, semuanya harus branded, me bage. Ermerek min ateta kadeta pe. Tapi kekelengen Tuhan, i bas temata enda sederhana itu bahagia, kepeken ukuran bahagia enda labo kerna merek, labo kerna merek tasta si mergana, labo kerna merek jamta si terkenal, labo suatu tolak ukur kebahagiaan. Jadi gundari da kam, kadang melan kap kita la ergaya daripada la man. Bage kap ya gundari. Madin siap kita menabung untuk membeli barang-barang mahal, ntah pe si branded ka ia, ntah parfumta parfum si merga. E rela kita nabung, tapi untuk kita, untuk kesehatan, untuk man, kadang lupa. Ngasup ngena aku man dua wari sekali ateta. Dua kali sada wari ngasup ngena aku man bage. Jadi kadang si erbanca pola pikirta enggo kai-kai, tujuan bahagia itu lifestyle. Ukuran skala bahagia ya ketika dia bisa makan di tempat mewah, ntah pe barang si pakena sikap kerina, e kadang enggo jadi ukuran bahagia bas kita anak Permata. Jadi kekelengen Tuhan, I bas temata enda ras i bas ogenta pe, bas kuan-kuanen, kai akapndu nina je, Agur bin Yake, perkataan Agur bin Yake. Jadi Agur bin Yake enda sekalak si tek man Tuhan. Ola pelepasndu aku musil ntah bayak. Ola pelepas aku musil ntah bayak. Mungkin, ya, adi bage banci aku mindo man Tuhan, jadikan aku yang biasa-biasa aja, Tuhan. La gia aku dat si barang-barang branded, tapi KW2-na ninta ka. La gia banci aku dalan-dalan ku ingan si ndauh ku luar negeri, tapi si antar pulau ninta ka. Kepeken kekelengen Tuhan, ranan si Agur enda la bage. Adi si petengteng sekali nari me kin. Sebab kune bayak aku banci jadi maka la aku perlu kam. Enda kadang jelas, mungkin ketika kita berlebihan, tah sangana bas kita rejeki atau mungkin adi kita perbinaga online ndai sangana laku-lakuna, mungkin lanai siinget Tuhan. Kita siinget kai? Promosi. Promosi ka, share ku teman-teman, promosi, share ku jah, enda ka diskon, enda ka barang baru lo, enda bagenda, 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 bagenda. Sikap si ban. Tapi terkadang erban enggo lanai siinget Tuhan e. Ise akapndu si mbereken pelanggan? Labo mungkin katalog me bage, labo mungkin katalog si mbereken pelanggan, tapi kai? Tuhan. Arah Tuhan me lit pelanggan e. Jadi bicara baca pe katalog adi la ersuruh ukur teman e dagam, la lit sura-surana. Tapi siingetlah bahwa di balik kesuksesan kita itu ada Tuhan me bage. Jadi kita tidak boleh, tidak bisa membanggakan diri. Aku ngerbanca maka aku sukses, la minda bage kuban, la minda aku bagenda, asa bancina mari sikurangi. Sebab Tuhan me pematang kerina, la lit gegehta sitik pe selaku manusia i bas ndalani kegeluhenta. Maka selanjutna, jadi adi musil aku banci jadi nangko aku, seh maka juri Dibatangku. Ternyata la pe lit sen bahaya kang. Banci saja ntah kos kita, selip sitik sen teman e, tangkap. Ninka kadang si paling parah, gar-gari ku kantong e. Lit uis temanta gantong, si gar-gari. Dak 10.000 terakap bage. Situhuna enda enggo salah e. Memang benar-benar salah. Kita enggo di luar batas bage. Adi la lit ia pindo. Temanta pe la mungkin pediatna kita kelaparen je la man-man, ia pe lit kang perkuah atena. Tapi padin mindo asa nangko. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai akapndu si dat i bas perkataan Agur bin Yake enda? Mungkin bas kita, ya sederhana, oke. Kecukupan, iya. Intina ndai, inti pelajaran si banci sibuat i bas perkataan Agur bin Yake ndai e maka, nggeluhlah apa adanya, sederhana. Bicara bayak pe ula sombong, bicara la lit pe sen ula nangko. Intina banci kita menyesuaikan, lit pe senta, beluh kita, ya, sewajarnya, la pe lit senta, la tah kalak kita la ersen, bage. Maka kekelengen ni Tuhan, i bas bahan PA-nta pe, bas aplikasi, gua kin keugaharian e nina, spiritualisasi keugaharian. Mungkin piga-piga kita, termasuk aku pe, kami, enda ugaharian e berasal dari kata ugahari. Mungkin enda asing bas kita, kai ugahari? Adi uga hari bage, ya uga tentang hari me bage. Tapi ugahari, keugaharian enda, enda suatu pemahaman bahwa Tuhan mampu mencukupkan semua umatnya bage. Jadi si la lit sen, si la senna pe ntah pe si musil, banci kataken si musil, e pe cukupken Tuhan. Janah pe si bercukupen, e pe tetap kai cukupken Tuhan. Jadi, secara spiritualitas keugaharian e, kita menganggap bahwa karunia Tuhan itu cukup untuk semua orang. Jadi, tidak ada yang tidak diberkati. Semua diberkati. Maka kekelengen Tuhan, sederhana ningen enda me kin. Adi sinin bas buku PA-nta, si pemena kai kap nina. Hidup sederhana berarti hidup secukupnya. Ai secukupnya, melala pe geri, sitik pe bias. Secukupnya. Tapi kal ni Tuhan, kadang la teremta bage kap ia. La terkendaliken. Balah bas sada acara makan berjalan. Mungkin pas gilirenta buat rendangna telu, mina 2 sendok, kerupukna, dungna piring ndai enggo dum. La sipikirken uga si arah pudi si mungkin la dat kari pe. Jadi hidup sederhana berarti hidup secukupnya ningen e pas bas kita. Ula lebih, ula kurang. Pas. Si pemena. Janah si peduaken, hidup sederhana berarti hidup dari perspektif yang luas dan bernilai kekekalan. Adi jenda hidup sederhana, hidup melalui perspektif yang luas nina, enda kita melihat seseorang yang menderita, lanai karena, "Ih, wajar dia malas kok," lanai bage. Jadi kita memandang dari perspektif yang lain. Mungkin tah lit ka kelebihen bas kita, ya sisisihken. Kita mbere labo perban kita berkecukupan, tapi mungkin pernah sinanami bage ia. Pernah la senta, pernah enggo melihe kal kita, lit sinampatisa, sampatina kita bage da kam. Meriah ukurta, lapis tanai, padahal pemerena balah 10.000 cukup nasi bungkus. Tapi jadi sada penampat bas kita. Janah pe, ya, kita harus ka berpenggajapan bahwa kita pe pernah bage. Jadi enggo sieteh uga nanamna. E maka ula ka sempat ia pe mengalami si bage rupa. E maka kal ni Tuhan, si peteluken e maka hidup sederhana tidak berarti hidup tanpa kenikmatan. Ertina hidup sederhana ningen e, la pe perlu kita ngopi-ngopi ku ingan kopi si 45.000 ah, tetap ngen kita bahagia, tetap ngen ternikmati kita uga nanam kopi. Maka ertina je kita labo ilarang guna, ya, bersenang-senang atau jalan-jalan. Malahan ketika kita tidak bisa lagi melihat kenikmatan dunia mungkin, kadang enggo erbanca kita lanai sehat. Lanai kandu sieteh uga meriahna erdalan-dalan, uga meriahna ku tempat-tempat wisata, lanai siap meriah enggo man periksan kang kita. Tentu kin adi kita zaman gundari kai nina. Piknik biar nggak panik, ya. Kita dipersilakan untuk piknik, untuk kai? Yang menyegarkan pikiran, tah lit beban-beban emosi, banci silampiasken alu menikmati ciptaan Tuhan, me bage. Jadi kita bukan dilarang untuk tidak hidup bahagia, sederhana namun bahagia. Maka si peempatken, hidup sederhana tidak berarti bahwa kita tidak perlu bekerja dengan sebaik-baiknya. Adi untuk kecukupanku, bo, bagenda saja ge aku erdahin, enda saja ge kudahiken, cukup ngen adi untuk aku sisada. Mungkin, ya, timbul bage pemikiran bas kita, gelarna pe secukupna, la perlu keras-keras erdahin, tapi secukupna saja, cukup kok untuk aku bage. Tapi jenda kita ituntut guna, ya, marilah bekerja, bekerja dengan sebaik mungkin, tapi, ya, tetap untuk kebutuhan kita lakukan secara sederhana. Bagi sada ilustrasi mekin. Bicara kuap enggo pernah si bage kerina teman-teman Permata. Ntah lit gaji sekalak si erdahin bas perusahaan 1.100.000. Enca keri bana per bulan 500.000 untuk man, listrik, kai kerina enggo je kerina. Janah pe piga-piga bulan naik jabatan ia, gajina enggo 2.500.000. Mungkin bas pikirenta mungkin, ya wajarlah ia belik-belik kai je. Wajarlah ia nukur-nukur barang-barang si merga, orang senna kok bage. Tapi jenda, walaupun gaji naik, tapi gaya hidup la naik. E kap si mesere. Kadang kita la ergaji, tapi gaya hidup DPR mungkin. Padahal gaji UMR, gaya DPR. Je kap si lucu e. Jadi kal ni Tuhan, bage si pertama ndai, tetap itekanken bahwa hidup enda labo untuk kompetisi siapa yang paling banyak apa, pake barang-barang si branded bage. Sesuai ras temata ndai, sederhana itu bahagia. Mungkin kam kerina khususna ka Permata si diberu mempercantik diri, ya perlu. Perlu, tapi ula paksaken. Kai si cocok bas kita elah pake. Tendu kin, kecantiken si luar enda luntur nge. Cuman, kecantiken si la ermasap-masap emkap inner beauty. Pusuhndu e, perbahanenndu e. Arah perbahanenndu e pe mis ngen bersinar, cerah, eteh ngen. Lit ngen penggejapen ku kalak si deban, la pe kam skincare mahal, tapi erkiteken perbahanenndu sikap man kerina jelma, je pe banci kam menang arah kalak si skincare-na jutaan-jutaan. Jadi man kerina teman-teman Permata, haruslah kita belajar mencukupkan diri. Ya bas kita pas, ku kalak pe la membebani. Lang sikap gia bajuta, ntah sikap sepatuta, adi minjam-minjam kang kita man temanta. Me tentu saja kita makesa pe la nyaman. Si timai ka lebe lunas maka pang kita makesa, lang si pake dalan-dalan komen temanta. Sepatumu pe langa lunas nina. Kene mela kang kita bage. Cuman adi kita belajar mencukupkan diri, pake kai si pas bas kita, uga litna, tentuna ya hidup enda pe meriah, enjoy, la lit merasa terbeban. Ku ja pe kita sikap, soalna ya kita datang dengan kita. Labo kita datang dengan segala pernak-pernik, kita datang dengan diri sendiri, dengan hati yang bersih. Kekelengen ni Tuhan, teman-teman Permata, bas diskusi pe kari, banci si nin ntah pe si contohken piga-piga tokoh si ia memang kaya tapi berpenampilan sederhana. Bas diskusi kari banci si nin, radu-radu diskusi kari kita. Kam diskusi rumah, kami ka diskusi jenda nari. Nah pe, tetap erpengarapen bahwa Tuhan akan mencukupkan. Tuhan tetap mencukupkan. Ertina Tuhanta bayak, man si uga pe cukup ngen berkat e i bas Tuhan nari. Jadi man banta teman-teman Permata, bersyukurlah dengan apa yang kita miliki sekarang. Ula paksaken kai si la terbuat. Tapi ketika kita berhasil menikmati apa yang ada pada kita, em lifestyle si tuhu-tuhu, la maksa. Kai si pas bas kita, e si pake, kita nyaman, e si perluna. Jadi teman-teman Permata, mari sama-sama bersyukur, sama-sama mengaminkan apa yang ada pada diri kita sekarang. Karena ke depanna la sieteh, banci saja berkat si lebih besar berikan Tuhan man banta. Jadi tetap berpengharapan dan ingat, sederhana itu bahagia. Amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan bas Kerajaan Surga, bujur sehken kami man bandu Bapa, sebab enggo ka kami temanindu bas pemena seh pendungina renungen enda. Bereken kami gegeh guna tetap makeken kai si lit bas kami, janah banci ka kami ngergaken kerina pemere si reh i bas Kam nari, Tuhan. Enda me sembah toto kami, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. PA Tagodung, bujur man banta kerina.